tiah kan ruah mu. Mah te kha atu in van thanh cia ka duh. Zeidang tampi aa thlengmi um rih lo. Le cucaah thlacamnak tu in caan kan hmang ṭhan hna lai. Tuzing ah Khrihfabu Viber ah thawng ka van thanh cang zahan ah hi kan crusade caah phaisa in a kan telpimi hna chungkhar hna zong Pathian nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. Thlacamnak tu in kan bawmh chin hna lai mu. Le cucaah zapi lak kan si caah min le zat ti ka cu ka chim lem lo mu. Le cucaah Khrihfabu nih Viber an in hmuh dih ko khah mu. Le cucaah Pathian nih thluachuahnak pe chin hna kha kha sunglawi deuh rua ti ka ruah. Siacun Bible ka rel lai. Hla pakhat kan sa lai i hla sak ah khan hong kai cia cio ko mu. Ka rel dih hnu i van vei lengmang kha har sual lai cah khan si. Baibal ka rel lai i thlacamnak kan nei hna lai i saupa nangmah thla kan campiak tuah ca hramthoknak ah saupa hong kai ve selaw amah nih nihin kan cawnnak ding ca thla kan campiak lai i mah cun hla kan sa lai. Mah ti cun cawnpiaknak le kan lut te hna lai mu. Baibal ka rel ta lai ma cun thla kan cam lai. Rom ngan dal riat Rom ngan pariatnak caang 15 Pathian nih a kan pekmi Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang i nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa tiah a kan auhter khawh. Cu ti kan aunak ah cun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tette an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Cathiang Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A nungmi Pathian bak kha ka pa, ka pa tiah a kan auhter khawh ti. Hi ah hin ṭial duhmi cu chunglei taktak in ti kan ti lai Pathian kha hnangam te phrunnak um bak loin ka pa tiah tiriam tein a kan auhter khotu Thiang Thlarau rianṭuannak kong a chim. Cu kan au bakin Pathian Thlarau le kan Thlarau ai tong Pathian fa kan si kha hika hin zeihmanh nih thial khawh lo in kan hngalhter ti. Hallelujah. Cucaah cu biatak cu nizan ah kan cawng, nihin zong kan cawng ṭhan hna lai. Pathian ka pa ti na auhnak ah diriam tein na auh khawh rih lo si ahcun a sunglawi tukmi na nunnak ah ka nunnak kan pep rih lo si kho men. Thlacam bu tein nihin kan cawnmi zong ah ngai ṭhan hna usih ti kha van chim ka duh. Nizan ah ka chim cang, ka nolh ṭhan lai. Nihin hika kan i tonmi hi zeidah si ti si ahcun aa tong sualmi caan a si lo. Pathian nih nangmah keimah kha a rak kan auhmi caan a si. Hallelujah. Cucaah zeihmanh kha kan program ning hlasak ning a ṭha maw, thlacam an thiam maw, hla an thiam maw ti a biapi lo. Bawipa he nangmah naa ton kha biapi deuh. Cucu tutan ah Bawipa nih kan auh hnawhchan a si. Kan caan pek in kan rat cio caah lei in nihin ah zeidah kai chap lai timi caan ruat in thinlung ah chiin kan caan kan hmang hna lai ti kha ka hmun ah sawm kan duhmi hna a si. A si ahcun hramthok thlacamnak si rih lai. Thlacam hna usih. Vancung khua ummi kan biakmi kan Pathian a min sabik ah na min thangṭhat um ko seh. Sunparnak vialte te cu chun a rami fanu pa kan dihlak caah tlung ko seh. Ka pa kan i lawm, na zan muinak chungin mitku thaw tein na kan iter i tuzing caan ah Bawipa na fapa mang na kan theih lai ni na thawng ṭhan. A hram a lai dong tiang Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Thiang Thlarau na kan umpi lai caah Khamhtu Jesuh pakhat lawng bochan lunglawm te thla kan cam kan biami kan Pathian. Hallelujah. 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 A thar in Bawipa nih zing ni ceu dawh ai dawh tukmi an kan hmuhter ṭhan. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kan zaten Bawipa ṭihzahnak he kan dir ṭhan hna lai. A ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian, a thisen in a kan tlenhtu kan Pathian. Dawtnak vawlei cung dawtnak nih a kan pek khawh lomi dawtnak zong a kan petu kan Pathian. Cu Pathian cu hika hmun ah kan dihlak in thinlung dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak in amah cu sunparnak kan pe ṭhan hna lai i kan bia ṭhan hna lai i kan thangṭhat ṭhan hna lai. Immanuel thihri chungin thisen tiva a luang. Cakuat khat Korin dal khat caang 18. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi. A tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. A tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih caah cun. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih caah cun. Pathian ṭhawnnak hmual a si. Pathian ṭhawnnak hmual a si. Aw thianghlim dawtu Jehovah kan Pa, kan ca i a ṭha bik in khua na khanmi chungah na kan umter ṭhan cu hi. Hi zongah hin Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha ngai ṭhan kho ding le thei ṭhan kho ding le cohlan khawhnak dingah caan ṭha na kan pek caah hin kan i lawm tuk in a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Aw Thiang Thlarau nangmah kan in herh ko. Kei na sal santlai lomi nih an hna theihnak lawng in ka chim khawh i an nunnak ah a chimtu cu nangmah si law na biatak khi an nunnak nih a cohlan an i nunpi an i thihpi khawhnak hnga na kut thiang ah kan i thlam. Sunparnak vialte na ta siseh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Mute. Hello. Nai deuh seh law ṭha. Ah, takhan te. Tutan ah nan sin ka um khawhmi hi ka nunnak chungah a lawmnak tampi a um i a hleikhun in kum khat ah voikhat leicung pumpi nih kan hmanmi Good Friday ni le Easter Sunday caan ah nan sin i ka ummi hi cu a hleikhun in Pathian thluachuahnak a si ti ka hngalh i kan Pathian lawng nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Kan tlangtar kan cawnmi zong a kal cuahmah i nambar pariatnak zei ruangah dah Sualnak a ngei lomi Jesuh kha misual khun hna an thahnak vailam ah khenhchih a si. Sualnak a ngei lomi kan timi cu ruahnak si loin Baibal ah kan hmuh i Good Friday ni ah thil umtuning kan zoh tikah biaceihnak pathum Pakhatnak, Judah biaceihnak Sanhedrin minung 70. Thiri le nunri ah biakhiahnak a tuah tawntu. Pahnihnak, Rom biaceihnak biaceihtu cu Pilat. Pathumnak ah Rom biaceihnak ṭhiamṭhiam biaceihtu Herod. Cuka pathum a lanh lioah pakhat hmanh nih a sualnak an hmu lo. Cu lawng si loin pumpak biahngaltu pali Judah Iskariot, Pilat nupi, misual vailam an tahmi pa, Rom ralbawipa pali hna nih Jesuh sual lonak kong tehte an khaan an hngalhter. Cu ruangah Jesuh cu sualnak a ngei lo ti hi ruahnak sawsawh i chimmi si loin Baibal ah fel le fiang tein kan hmuhmi si. Zei ruangah dah cu bantuk a si buin misual thanak vailam ah khenchih a si? Baibal ah a lehnak pali kan zoh. Pakhatnak cu. vawlei sualnak a kalpi caah a si. Pahnihnak cu a pum hrim hrim in vailamtah ah khan kan sualnak a rak phorh caah a si. Pathumnak cu Pathian nih kanmah aiawh in misual ah a ser caah a si. A palinak cu Pathian nih kanmah aiawh in dan a tat caah a si. Zumh a tlak ti. Pathian bia cu zumh a tlak. Jesuh nih zeidah rak chim? Nan dihlak ka hnu rak ka zul ta hnik u zaangfahnak tein. Lei le van an rawk lai nain ka bia cu zeiti lei hmanh in a rawk lai lo. Lei le van a rawh hmanh i a hmun dingmi cu Pathian bia lawng si. Cu Pathian bia nih cun fiang le fel tein a kan chim. Rualuk nih a kan chim rak ti hrimhrim hlah u. Rualuk nih a chimmi cu Pathian bia. Cu cun chim ka duhmi cu ka ti lo hi mu. Laimi biamei lah. Kha kong nizan ah kan van theih khawhmi cu a sunglawi tuk i cucaah pumpak cio nan nunnak zongah kha bia hna nih khan hmunhma a lak lai ka zumh i ruahchannak nganpi ka nei i tuzing cu a pakuanak kan pha lai. Khrih vailam i misual khamhnak timi a fiantertu tlangtar hme subheading a pakuanak kan pha lai. Maw? Cucaah kha cucaah timi bia hi zeitik caan ah dah hman a si tawn nan thei maw? Phungchimtu nih cucaah a timi hi zeitik caan ah dah a hman tawn? Nan piang maw? Biatam nawn a chim cang i cu a chimmi vialte a tlang kawmnak conclusion a tlangkawmnak neih a van timh tik lawngah cu caah therefore Mirang nih therefore an ti ahcun an chim ciami tampi conclusion a tlang van komh an timh tik lawngah hi biafang hi hman ding si. Cucaah kha kan tlangtar ah kan phan hi Khrih vailam i misual khamhnak kha thawngṭha bia kha thawngṭha bia gospel Timi tak tak cu zeidah a si? Kan cawn cangmi nih hin zeidah a fianter? Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha bia timi tak tak hi zei set dah si? Laimi nih hin thawngṭha bia hi a thei taktak maw ti hi kum 50 le kum nga Laimi sin i khamhnak thawngṭha bia ka chim tikah hin ka hmuhmi pakhat si. Laimi cu zarhpi zing ah hin thawngṭha bia chim loin biaṭha an chim tawn. Cu ruangah Laimi hi mu kan chung nun ai thlen lonak vawleicung ram kip i kan kal i kan kalnak ram paoh i kan mual a phonak a chan hi zarhpi si hi kan theih lengmang mi bia hi thawngṭha bia si loin biaṭha lawng kan thei tawn. Bible hi a min te nan hei rel ve ko. An chim taktak lio Bible an relmi khan chim ti lo. Japan pa nih cutin hei ti hei ti tuk ṭak. Europe pa nih cutin a ti. America pa nih cutin a ti hei ti rongrang. Kha bantuk biaṭha sawsawh kha kan ngaih. Thawngṭha timi taktak hi Laimi nih a theih tawn lo caah. Voikhat cu Thantlang ah kum ruk bak Khrihfa upa rian a ṭuantu Lautu pa nih a inn ah rawl ei a ka auh. Cuka bia ka ruahmi cu sayapa Thantlang Baptist Church han kum ruk Khrihfa upa rian ka ṭuan i khual ka tlawn caan ti dah lo ahcun kaa pumh lo caan a um bal lo i kum ruk chungah hin pulpit tlang in voikhat te hmanh ka theih rih lomi cu mu Jesuh thisen luannak kong le Jesuh Khrih thisen luan ruang i khamhmi kan sinak kong hi a ka ngai bal hrim a thei ka thei bal lo te kum ruk chungah zo to Cucu a hmaan lai. Zeicah? Lairam Baptist cu zarhpi zing ah thawngṭha chim loin biaṭha chim an i zuam. Cu ruangah cun Laimi kan nunnak hi kan chunglei nunnak ai thlen lo tikah vawleicung kan kalnak ram paoh ah kan mual a pho. Atu America ram ah an mualpho ning hna hi vawleipi theih bak in an mual a pho. Cu hmanh ah cun ahodah an si? Khrihfabu hruaitu pastor pawl liberal zumtu hna kha an mual a pho i dohthlennak phaisa vialte an vaivuanh dih. Theih dih mi si ko cu te. Khrihfa upa tampi nih zuan ding i a thli tupin. Zohmanh Hakha khualipi ah kum 20 ka um i kum 20 ka um lio ah zudin ruang bak i pastor an phuahmi pahnih si Hakha. Cucu a lang deuh caah si ko. A lang lomi an tam tuk rih zu dingmi pastor. Ruatu, ruatu. Member cu chim loin pastor le Khrihfa upa man khati an si tikah aw Lairam hi cu zeitindah a si lai? Cucaah kei cu fel le fiang tein ka chim ca zong ka ṭial. Lairam ah thlarau mangṭam a tluntertu hi zuding sa eimi an si lo. Chawleh chawhrawlnak ah hakkauhnak le lih in a kalmi zong an si lo. Lairam ah thlarau mangṭam a tluntertu taktak cu hrin ṭhan lo bu in liberal theology cawnnak sianginn ah Bible sianginn a kai i cu hna cu Khrihfabu hruaitu pastor ah kan lak hna i mah kha hna ruang bak ah khan Laimi sinah thlarau mangṭam a tlung i Laimi kan nun ai thleng ti lo. Thawngṭha timi kan hngal lo ee. Cucaah cun tu ing ah hin zo law kan tlangtar i zaangfahnak ten nan nih lak kan hu lai lai ca rel thiam lo min um sual ah mu van ka zul tau lo. Cucaah Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha bia timi taktak cu Jesuh a thi ti men men hi a si lo i Jesuh a thi timi hi thawngṭha bia a si lo. Kan thawngṭha bia hi Jesuh a thi ti a si lo. Zeiruang nan theih maw? Vawlei chungah biaknak hruaitu vialte Hindu biaknak a chuahtertu Brahmin, Krishna an thi. Buddha Bada biaknak a chuahtertu Gautama a thi. Muslim biaknak a chuahtertu Mohammed a thi. Annih cu an thi dih. Cu bangin Khrihfa sinak a chuahtertu Jesuh hi a thi ti men men maw si ve? A si lo. Cu hna vialte cu minung an si i kan Bible kan hmuh bantuk in minung caah voikhat thi cu khaukhih a si. An thi dih. Thi hi thawngṭha si bal lo. Cucaah Jesuh a thi ti hi a si hrimhrim lo. Ti menmen hi kan thawngṭha si lo. A pahnihnak ka van ṭil rih lai i a si lomi kha Jesuh an thah ti zong a si hlei lo. Hmm? A pahnihnak hi cu El nan duh ahcun nan nan kel khawh te zong nan ka te ko lai ka zum. El car bak in nan kel ahcun mu. Jesuh an thah ti ti zong si hlei lo ka ti. Zian thah lai lo. Nan kel zian thah lai lo. A kut le ke pe thi ri nan ken i a nak a fin nan chut i an thah ko ka te. Nan ka ti si ahcun mu kan el kho hna lai lo. Nan ka tei ko lai. Asinain bia kan hal hna lai i kan hal dingmi hna cu asile thah timi sullam hi zei tiah bia kan hal hna lai. Cu nan fianter tikah cun nan sung te lai. Laimi nih hin Lai dictionary hi tuah usih law thah timi hi kan ṭial lai i dictionary timi cu biafang fianternak tinak si cu mu. Thah timi hi a sullam fianter tu zeidah si? Thah cu zei? Nunnak lak te? A ṭha. Cucu za ah 50 a hmaan i 50 na chap a hau. A on cu na awng lai kung ṭhu cu na hmu lai lo. Thah cu zei? Nunnak lak ti cu? Oh, kha zo hmanh u. Za ah za. A duh na loin kha a nunnak lakpiak hi a nunnak lakpiak hi thah cu a si. Zeiruang ar kan thah kan ti? A duh na loin pei a nunnak kan lakpiak cu. Le vok kan thah kan ti ti. A duh na lo i a nunnak kan lakpiak mi si. Ar nih hin an ka thah lai ti thei seh law cu mu lo diam a zam lai. Caw ziaro kan thah kan ti an a duh na loin a nunnak kan lakpiak. Kha a si le Jesuh hi thah a si maw? Thah a si ahcun a duh na loin a nunnak an lakpiak si lai. Nizan i kan cawnmi Good Friday ni ah vailamtahnak a kut le ke an khin chimi Jesuh kha A duh na loin a nunnak an lakpiakmi si maw? Ṭha tein ruat mu. Hei duh hlah seh law a kut le ke thir khen kha hei duh hlah seh law a thazaang chuah zong a hau lai lo. Superman kan zoh tawn si lo maw? A chem bak in a chem hna lai mu. A chem hna lai i a meng in an zuang dih lai. Zeicah? A ka i thaw kha thil ti khawhnak a nei. Rili tilet le thlichia zong kha dai a ka i thaw dai nawl a pek an dai dih. Zoh u, Lazaruh kha thlan ah nili a um. Thlan hram bak Jesuh nih thlan in ka ong u tiah an i Lazaruh rak chuak a ti. Nili thlan a ummi kha a tom tohlot bak in a rak chuak. Ya tom tohlot na timi cu zeitin nan ti lai mu? Judah mi nih mithi an vui mi nan hngalh lo a si an vui ning nan hngalh lo ahcun mu tom tohlot ka timi kha nan theithiam lai lo. Annih Judah mi cu Egypt ram i kum zali sal an tar ah hin fimnak an i hmuhmi cu zei? Miruak thu kho lo i tuah kha Egypt lawnglawng nih an thiam caah kha fimnak kha an i hngalh. An ram an kir tikah fimnak kha an i kirpi. Asinain mu amman a tam tuk. An thuh boimi siman kha tam tuk mi tampi an tuah kho lo. Asinain kha pungsan kha cu a si ai vialte an caw kho lo nain kha pungsan khan an tuah. Zeitin an tuah? Kha mithi cu mi ruak cu tin an umter i a ke khan an thok i khiangrang kha tihin an vel an vel i cu hnu a karlak ah si khan thu lei a tang an i thok ṭha lai khin khiangrang khi tin an fe an lu tiang in tikhin thap tam tuk in an ti tikah Lazaruh kha mu a karlak si cu an thuh lai lo nain khiangrang in thap tam tuk in an zualmi si. Cucaah Jesuh nih rung chuak a ti tikah khan a ke na kal rua chuak rua te man nan rua a kal kho nemmam lo zeiti nan na theih kha a rak chuah hnawh Jesuh nih a ti phoi u law kal ter u a ti ka te. Cucaah cun kal lo bak zeitindah a chuah? A tom ta hlak bak in a rak chuak. Zeitluk in Jesuh a aw kha a pin. A bia kha zeitluk dah hmual a nei. Hei duh hlah seh law mu. Vailam a tahtu hna kha mu. Ka chim cang kha a chem in a chem hna lai a meng in an zuang dih lai cu ṭhawnnak cu nei cu thil ti khawhnak cu nei a se ruang ah dan khen chih kun a duh na loin si loin amah nih a duh caah Cucaah thah a si hrim hrim lo. Jesuh kha thah a si lo. Cuticun a si lomi pahnih ka van chim tami a cunglei ah a tanglei ah hin a simi ka van ṭial cang lai. Zeidah a simi cu Jesuh nih misual caah zei a nunnak zeitin a pek ti hi thawngṭha bia cu si. Ruah awk a tlak bak si. Thawngṭha bia cu a si. A thi a si lo. An tha zong si lo. A nunnak pei a pek cu. He laid down his life for sinner. a nunnak pei a pek cu. Jesuh nih a nun lio ah a rak chimmi Baibal zoh usih. Matthai dal 20 cang 28. Kan Baibal zoh law rel usih. Matthai dal 20 cang 28nak. Kan hmuh si ahcun thangnawn in kan dihlak hmunkhat te rel hna sih mu. Khat, hnih, thum. Oh, a va sunglawi ve. Thangnawn in voi khat te ban rel ta rih ning u zaangfahnak ten. Khadak thang deuh in khat, nih, thum. Laimi kan Bible sianginn an kainak Falam Bible sianginn ZTC cu an motto ah an hmanmi cu not to be served but to serve timi kha an motto si. Keimah zong ka va kal i ṭha tein ka rel. Ai dawh bak. Motto cu ai dawh bak. Cu a si. Rianṭuan piakmi si awkah ka ra lo. Midang rianṭuan piaktu si awkah le ka nunnak an ca i pek awkah pei ka rat cu. Jesuh kha mu midang nih rian ka ṭuan piak hna seh hei ti seh law cu lamkaltu 12 a nei. Amah kha nuam ngai in ṭhutdan a ṭhu lai, a ke ai chawnh lai mu. Peter, ka thil va su. Zem, ka kedan va hlawt. Amah kha nuam ngai in ṭhutdan a ṭhu lai i a lamkaltu 12 nih khan a rian an ṭuan piak lai. Cu bantuk tuah awkah ka ra lo. Zeiti? Peter, nang ṭhu. A lamkaltu tu kha a ṭhutter. Amah tu kha khengpin ti ah aa cawi i a lamkaltu kehram ah a bok i a ke a ṭawl. Mi nih ka rian ka ṭuan piak seh tiah ka ra lo. Midang rian ṭuan piaktu si awkah le a donghnak zei dah si? Mi tampi tlanhnak ding ca i zei ka nunnak pek awkah pei ka rat cu. Kan thawngṭha bia hi le nan thei lo nan nan um taktak sual maw? Liberal timi hna hi mu liberal theology hi ṭha tein nan thei maw? Atu lai te ka simmi kha Thantlang biakinn pi ah zei ruangah kum ruk chungah pulpit tang in voikhat man Jesuh vailamtahnak a thisen luannak le khamnak an chim lo. A ruang cu mu liberal pawl nih an kawltung pakhat cu zei Jesuh kan zumhmi hi a thihnak le thawhṭhan a zeihmanh kan i sign lo, a thisen ai zong kan i sign lo. Jesuh kan zumhmi cu a cawnpiaknak hi a ṭha tuk i zulh kan tim an ti. Cucu liberal kawltung pakhat si. Ka ruahnak in ka chim lo. Liberal kong hi ṭha tein ka cawng. Fiang tein ka hngal. Rak cawng hlah ning law mu. India ram i Bible sianginn ka kainak hi liberal sianginn rak si hlah seh law Pathian nih a ka kaiternak zong hi liberal sianginn bak ka kai. Religious pluralism timi kan cawnmi hna cu mu khuaruahhar bak si. Atu lai te pop a thi RCM pop a thimi kha pluralism a zumtu bak si. An pop kha. A thi lai zeidah sim? Khrihfa lawng hi van kai ding ah ruat hlah u mu. Buddha bata zong Muslim zong Musi Hindu zong an kai ve ko lai ti a thi lai a chim kha. Nan thei ve maw? Tu lio cun Facebook ah thil vialte kan hmuh kan theih. Kha pop zong kha mu liberal si atu hi hell ah a ai cuah mah ko lai. Asinain amah a van changtu pa atu an pop hi khuaruahar simi cu RCM nih an rak zumhmi vialte kha atu hi a hlawt dih. A hlonh cuahmah ko. Mah hi an hman lo, mah hi hman lo, mah hi hman lo ti cang. Khuaruahhar bak si. Atu an pop thar hi. Religious pluralism timi cu Khrihfa lawng hi a si lo. Mu plural timi cu singular lawng a si lo. Pakhat lawng si lo. Khrihfa lawng van kai ding si lo. Plural a dang biaknak dang zong an kai ve ko lai. Cu ruangah dawh mission rian hnan tuan duh lo cu tuan a hau lo. Kai ve ko lai. Anmah kai ten. Anmah biaknak kai ve ko lai. Mah cu subject zong cu aw ka cawng i a awn zong ka awng. Sami puai ka phit lio ah hin mu awnnak ah dawh ka phit cu. Ka phit lo ahcun ka sung lai cu teh. Awnnak ah ka phit ka ṭial i ka awng i ka ṭialmi kha ka zum hrimhrim lo. Cucu aw ka kaipimi liberal pawl nih cun an zumh. Kei cu ka zum ve lo. Pathian hi ṭha tuk mu. Bible siang ka kainak liberal sianginn a rak simi hna hi ṭha tuk. Liberal timi hi khuazei na thawk Europe ram ah khuazei ah naite Germany ram ah Berlin khuapi ah Christian University ah Theological Department ah aho nih dah thawk Julius Wellhausen nih a min zong ka theih a kum zong ka theih a hmun zong ka theih. Cuka ahcun Germany ram i Berlin khuapi Christian University Theological Department ahcun America pa C.A. Briggs a rak kai ve. America pa PhD a lak hi liberal theology he America ah a kir i a zuang. Cuticun America i Bible sianginn ṭha bik an rak ti tawnmi Fuller Theological College cu principal a ṭuan ciammam i cu sianginn cu C.A. Briggs nih a lu taw bak a leh i liberal sianginn ah a tuah i cuka ahcun Laimi kan pa Dr. Za Bik zong a kai i Cung Lian Rup zong an kai i fiang ten chim dih lo lo ning mu. Cu ruangah pe Laimi lakah Adam ruangah misual kan si lo tiah a chimtu Dr. Za Bik hi mah cu liberal sianginn ah kai ruang a si. A catialmi zong ka rel. Kei cu fiang tein ka chim. Dr. Za Bik hi aa ngaihchih lo si a thih tikah hell kal te lai ka ti. Atu a thi taktak hi hell a kal tuk ko lai ngaihchih lo. Ruat u. Cucaah cun nihin na kan cawnmi hna hi mu. Thawngtha bia timi cu liberal pawl nih Jesuh thihnak thisen le thawhnak in kan i sign lo. Kannih cu Jesuh kan zulhmi cu a cawnpiaknak a ṭha tuk i mu nunnak caah zulh dingah a ṭha kan ti cah le cucaah liberal pawl nih Jesuh vailamtahnak kong zeitik hmanh an chim lai lo. An chim bal lo. Cucaah thawngṭha bia hi an nganh cang. Aw, nan van ṭha tuk. Ni kan i tong. Kei cu mu nan thei ding ah ca zong ka rak ṭial khan hmu ka thei lo. Aizawl ah ka tling lo nain ka ṭuan ding a si lomi zong a si nain pastor rian ka ṭuan kum nga. Laimi nih an ka herh tuk i aw zeitluk ṭha ka ti ka kal ka ṭuan i kum nga ka ṭuan hnu ah Eddie kum thong hnih ah khan ka thinlung ah thil a khatmi cu Lairam ah cawnpiaknak hman lo a tam tuk mu timi kha ka theih. Aizawl ah pastor ka ṭuan buin Lairam ah ka ra i thawngṭha bia ka rak chim tawn. Cuka ka hmuhmi cu aw Laimi hi cawnpiaknak hman lo nih a kan hruai dih lai mu. Hell ah kan thlak dih lai timi ka hmuh tikah Aizawl i pastor rian ka ṭuanmi kha zaangfah tein teti ca ka ṭial i ṭhuatsa ka ṭin i ka ngaithiam u ka ti hna. An ceih duh hrimhrim lo. Zei ruangah ti ahcun Aizawl i pastor ding ahcun mu ka rak tling bak ve cu. Zeidang ruang a si lo, ka tling ka timi kha. Mizo holh hi Mizo tuk in ka thiam. Mithi kan van nei i Mizo cu an tlawm ngai tuk i mithi ṭhut piat tampi an ra cu mu. Kha tikah khan Lai holh chim ahcun an thei ti lai lo ka ti. Mizo holh bakin ruak vuinak ka van chim tikah Mizo pawl nih cun Bawipa sitor pa cu Mizo ṭawng a va thiam ve an ka ti. Ṭhitumnak a rat tikah mi tampi Mizo an ra. Mizo holh bakin ka chim. Anmah Mizo lakah an minister pahnih ka hawikom an si. Mizoram ah Chief Secretary pa an timi Lalfak Zuala cu a inn ah Bombay ah kum khat ka um. Ka caah Aizawl um a hi ṭhat ning le ka fale nih Kawl holh cawng bak lo i English medium an kai laimi a va ṭhat khawh ning. Asinain mu cu vialte cu sorry Bawipa na ka auhnak hi kan ram ah ka kir ṭhan hau ka ti. Ṭhuatsa ka ṭinmi cu an ceih duh lo i zaangfah in ceih u mu nan ceih lo ahcun mu ka kir ṭhiamṭhiam lai i ṭhalo pi i i ṭhen a ṭha lo thluachuah i pek ve a ṭha ka ti. Ka nawl hna an ceih i cun ṭha tein kan ram ah ka kir. Kan ram i ka kir chan hi mu cawnpiaknak hmaan lo chungin Lairam hi a him khawhnak hnga ding caah thawngṭha biatak khi kilven a hau maw? Paul kong ka zoh lengmang i Paul kong ah ka hmuhmi pathum zai thawngṭha bia chimtu, thawngṭha bia ṭialtu, thawngṭha bia kilvengtu si. Thawngṭha bia a kilvennak ah Paul cu Galati cakuat cakuat ka rel ka khuaruahhar mi cu dal khat ah khan zeidah chim kha ka chimmi hlei in thawngṭha bia dang a chimtu cu van i vancungmi zong hell ah kal ko seh ti lai holh ah a si. Leicung mi cu chim loin vanmi hmanh hell ah kal seh. Cucaah liberal pawl hell an kal lai ka timi hi aw nan khuaruahhar hlah u. Paul nih cun aw minung lawng si lo vanmi hmanh chiat a ser. Cucaah cun nihin ah tu dal ah kan i tong. Kei hi ka kum zong upa cang. Hmailei ka ra kho ti lai ti zong ka thei lo. Nihin ah kan i tonmi sunglawi. Liberal pawl nih cun mu cawnpiaknak hmaan lo Pathian biatak a zum lomi hna cun mu nihin kan cawnmi hna hi mu an cah zeihmanh si lo. Zeicah Jesuh thihnak le thawhṭhannak hi kan i sign lo. Kannih cu Jesuh cawnpiaknak hi a ṭha tuk. Cucu kan zulh timi men si. Atu lai kan relmi a Bible Jesuh Jesuh nih zeiti? Midang nih rian ka ṭuan piak hna seh ti kha ka rat chan a si lo. Midang rian ṭuan piak tu ah le a donghnak zeidah tang a kawm? Mi tampi tlanhnak ding ca i zei ka nunnak pek awk ah pei ka rat cu. Jesuh hi biaṭha chimtu lawngah vawlei ah a ra lo. Mohammed zong nih biaṭha tampi a chim. Goraba zong nih biaṭha tampi a chim. Baramin te na Siva te na biaṭha tampi an chim. Japan ram i Shinto biaknak a chuahter Shinto pa nih zong nih ṭha biaṭha tampi a chim. Asinain aw Gautama nih a biangaitu ca a nunnak a pe lo amah thih tein a thi. Mohammed nih a biangaitu ca a nunnak a pe lo amah thih tein a thi. Baramin le Shiva te khan a biangaitu ca nunnak a pe lo amah thi tein a thi. Sintho nih amah thi tein a thi. Jesuh hi amah thi tein a thi lo. An thahmi zong a si lo. A nunnak kha nang le kei misual caah a pek. Cu tluk in a ṭhami thawng zei dah um? Cucu dah biaknak dang nih an neih lomi cu. Nang le kei zong lawng le kan neihmi cu. Hi thawngṭha nai nan thei taktak maw? Thawngṭha bia Johan dal hra cang hlei sarih 18 hi ṭha tein van rel u law ruat tuah u a bia kha Jesuh chimmi bak a si kan van rel ṭhan hna lai i kha zaangfah lak tein thawngṭha bia Johan dal hra cang hlei sarih 18 kha a reltu vialte zong nan relmi Bible kha ṭha tein ruat u. A bia kha ṭha tein ruat buin rel u. Kan hmuh dih lai ka zumh. Kan i manh ahcun fel le fiang te thang nawl in reltu a si mu. Khat, hnih, thum. A va ṭha ve. Jesuh nih hin fiang le fel tein a hngalhmi cu a thlatu a pa nih vawlei ah a thlah chan kha fiang tein a hngalh i cucu ka pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu si. Cucu zei? Ka nunnak pek hi Pa nih a ka fialmi pa duhmi si. Cang hlei riannak te kha van rel ṭhan ding na ko tawi te khan van rel ko mu. Rel u seh khan ne thum. Kha ro man u. Bible a rel lo ve rel lo mi nan misual maw? Ka nau le hna ka fale hna. Van ka zul hmanh u. Ka nunnak cu aho nih an ka chuh a si lo. Keimah lungtho tein pek ka sianmi a si. A sullam nan hngal maw? Ka duh na loin ka kut le ka ke kha Rom ralkap nih an ka tlaihhrem i an ka khenh chih a si lo. Keimah lungtho tein pek sianmi si. Kan thawngṭha hi thei loin na um sual lai. Mino hna, Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha hi thei loin na lei nunnak na liam sual lai. Nihin ah kan i tonmi cu a sunglawi tuk i ka chimmi Lai holh hi a thei lomi nan um nain atu kha Mirang holh in an in lehpiak hna nan theih. Ṭha tein rak ngai um u. Zohhmanh u, kan tlangtar pakuanak cu. Cucaah Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha bia timi taktak cu Jesuh a thi ti menmen a si lo. Jesuh an thah ti zong a si lo. Zeidah a simi? Jesuh nih misual, misual cu ho? Nang le kei caah a nunnak a pe ti si. Pathian nih a hleikhun in a hmanmi pa Paul nih cakuat a rak ṭialmi Galati dal khat caang linak nan zoh ta lai. Galati cakuat a ngan pakhat a hme pali. Biakam thar ah Pathian nih a hleikhun in a hmanmi cu Paul si. Hmanmi Pathian nih hmanmi tampi a nei. Peter te hna, Johan te hna, James te hna zong a hman ko hna. Asinain a hleikhun in Pathian nih a hmanmi cu Paul a si. Cu pa nih cun atu i kan cawn liomi kan subject hi zeitindah a chim ve timi kha Galati dal khat cang linak kan ngai lai i nan hmuh sia cun kan dihlak man si law khat nih thum rel sih. Oh, a ṭha ten van rual hna van rel ṭhan nih nok u dang ma tak ten. Oh, Paul nih Abraham thawknak a hmanmi kha nan fiang maw? Atu chan, chan ṭhalo a van ti ai. Paul chan kha zei ruang dah chan ṭhalo si tiah nan thei maw? Bible nan cawn lo i a background nan cawn lo ahcun nan thei lai lo. Kha ca nan relmi kha mu a sullam hngal lo nain nan um sual lai. Cucaah hi study Bible zong ṭha tein ka ṭial hi. Paul chan kha mu chan ṭhalo a sinak cu mu kha vawlei a rak uktu cu Rom a si. Atu hi ka birthday ni a Rom phanh dawh ka si. Rom nih kha vawlei kha a rak uk hi Rom nih a ukmi vawlei hi mu chan ṭhalo a sinak pakhat cu zeidah a si tiah cun sal tam tuk an neih hna i cu an sal nih cun rian an ṭuan piak hna i annih cu rian ṭuan an tim ti lo. Tahchunhnak ah Rom khualipi ah hin minung ting thum hei um hna sehlaw ting hnih kha sal an si i ting khat lawng kha miluat an si. A sullam cu mi pahnih nih sal pahnih nih mi pakhat kha rian an ṭuan piak i cucaah hi pa hi rian ṭuan zeihmanh herh ti lo. Sal pahnih nih an cawm khawh tuk. Cu ruangah kha pa kha kha nu kha zeitin dah um? Ni chiar ten rian ṭuan an tim ti lo i nun nuam chuahnak ah ni chiar te an kal i nun nuam an zoh i cuka a donghnak ah zoh nuam bik an timi cu mu an sal le chiandeih kha an sualter i Chiandeih nih an salpa a hrom bak ah a van seh i chiandeih ka in thisen a chuakmi kha Rom ngaknu tlangval nih an hmuh lo ahcun zan ah an mit a ku kho ti lo. Paul chan hi mu Chan ṭhalo tak tak dawh rak si cu. Cucaah Paul nih atu kan chan chan ṭhalo chungin a timi hi khalio chan thil umtuning nan hngalh lo ahcun mu Bible sullam kha nan hngal ti lai lo i tawi tein ka van chim kha asile atu kan nih chan te mino hna kan chan hi zei chan dah a si? Zeitluk dah ṭhat lo nan hngal maw? Caan saupi cu my smartphone hi ngeih ka duh bal lo. Nokia hiti chawnhnak te lawng hi ka ngei ve. Saupi ka nei. Asinain ka fa upa bik a changtu nu hi Shalom Vaneng Mawi ka ti. Mah cucu Hakha tanghra awng i kan inn pawng te ah engineer kainak a um i GTI. Cuka a kai. Kum khatnak a dih i a kum hnihnak ah zanlei a hung ṭin i ka pa Tuluk ram ah China kal ding ka si ti. Aw zeitin? Kawl cozah nih Chin pine aiawh in minung pariat a thim hna i cuka ah kai tel ve ti. A se. Cu thil cu dah ngai ka ti. Aw zeitiawk ṭha kan ti. Cuticun ka fanu cu China Nanjing ah engineer kum thum a kai. Cu tikah cun Nanjing a phak tikah phone in kan i chawn kho ti lo. A ngah bak ti lo. Cu ruangah cun smartphone hi i cawk ve ko cang an ti. Cu lawnglawng ah na fanu na chawnh khawh cang lai. Internet line ti si cang. A se cawk ka duh bal lomi cu maw ka cawk lai ka ti. Te tiok tha ka ti ka va kal i Hakha phone dawr ah ka cawk. Internet cun ka tuah piak ka tuah piak Facebook ka tuah piak i a zan ah Nanjing i ummi ka fanu Salom he cun mui hmuh bak in kan i chawn. A va ṭha ve ka ti. A cu tluk ṭhat cu a ka ti. Ka iti zan ah ka iti a thaizing ah ka phone cu ka van on i ka van zoh tikah a hmaisa bik i ka hmuhmi cu taklawng bakin nu le pa sualnak an tuah lio kha van piah ko. A ka ai ai Mah hihi maw kan fale mino nih an zoh zungzal mi cu si ee. Kan lung a rawh khawh a seh. Nihin kan chan hi na hngal maw? Paul nih kan relmi cauk ah atu kan chan chan ṭhalo chungin Rom chan kha zeitluk in dah a rak ṭhat lo. Paul nih a hngalh. Taksa nuamhnak lawnglawng i an caan vialte hman an timh dihmi kha Paul nih a hngalh. Cu chan ṭhalo chungin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Jesuh cu kan caah nunnak a pe. A va ṭhat khawh. Vailam ah Jesuh nih a nunnak thawngṭha a pekmi thawngṭha bia a theitu lawnglawng kha Rom chan chan ṭhalo chung an luat. Cu thawngṭha cu Pathian ṭhawnnak a si caah nihin ah hin mu mino hna mah phone ah a nei dihmi hna mah hi mang hi Satan nih na khuaruahnak vialte na lungthin vialte an hnu lio caan ah hin mu Vailamtahnak Jesuh nih a nunnak a pekmi thawngṭha hi na tlolh a si ahcun na luat hrimhrim lai lo. Mah hi hmang bak hi Satan nih na nunnak kha zungzal a mit lomi hell mei an thlak lai. Ṭha tein ruah awk a tlak. Cucaah cun thawngṭha bia hi kan theih a herh. Zeicah hmual a nei. Bible kan chiahmi cu zei? Vailamtahnak i Khrih thinak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah Pakpalawng. Asinain khamh lio lengmang mi hna caah zeidah a si? Pathian ṭhawnnak, the power of God. Cu power nih zeidah tuah? Atu kan chan chan ṭhalo cun an luatter lai. Cucu hika ah Paul nih a rak chimmi si. Cuticun nihin ah hin kan thawngṭha hi zeidah a si? Khrihfa kan thawngṭha hi zeidah a si? Misual thahnak vailamtahnak ah sualnak a ngei lomi Jesuh nih nang le kei misual caah a sunglawi taktakmi a nunnak a pek. Cu tluk i a ṭhami thawng um lo. Tulio ah ka chim cang kha kan ram dohthlennak ah ramtang kan nau le hna an thih tikah Facebook ah an thi ti zahmanh an siang lo. Zen ti tawn. Zen ti tawn kha ram le miphun caah a nunnak a pek. Cu zong cu sunglawi ee. Vawleicung ralpi pahnih lio ah hin mu Japan ngaknu pakhat nih Japan ram ca a nunnak a rak pek. British tinbawpi kha bom a ngeimi vialte a phurh i bom thlatu ding vanlawng he a kal cuahmah ko ni chuah lei ah rilipi ah mah kha Japan pawl nih hmanbilu nih an rak zoh te an hmuh tikah radio ah thawng an thanhmi cu hi thawng nan theih le cangka na dawtmi he i kupu law i hnam u nan i dawtnak a hmanung bik i langhter u zeicahtiah a rauh hlan ah Japan ram cu vawlei cung ah um ti lai lo khi bom vialte Japan ram ah a tlak ahcun cu ruangah cun cabinet pawl kha meeting an tuah i bia zong an chim ngam lo zeitiah zeitik dah bom an rak tlak ti kha an ruah tikah khan an khuk kha ther hna bia zong an chim kho ti lo ti an um i cu lio ah cun ngaknu pakhat kha a rannak in meeting nak ah a va lut i atu bak ah atu bak ah zeidang me bia chim lo ka pe u jet fighter ka pe u cuticun zei ruangah ti zong ai chim hlah u kan tlai lai ka pe kho tiah an pek i Japan ngaknu cu jet fighter a lut i engine mong a zuang ciammam i cung lei ah a zuang cuka cun British tinbawpi cu a zoh i a cung i vanlawng pawl Japan ram ah bom thla ding i zuan an i tim cang mu ti a theih bak ah khan cu Japan ngaknu nih cun diving a rak ṭhu cia mama jet fighter le British tinbawpi a meikhu chuahnak a chim ti a lut i meilah kan tuk i chikkhat te alh bantukin tinbawpi cu alh ciammam a chung i vanlawng vialte pakhat hmanh an zuang manh lo bom vialte he pil dih cucun man hmuh tikah radio ah thawng an thanh i hi thawng na theih le cangka na dawtmi he i kup law lawmhnak bia chim in i hnam ṭhan u Japan ram a him Japan a him ai Cuticun ral a daih tikah Japan cozah nih zeidah tuah nan thei maw? Kha nu philh lonak dingah Japan nih suimilam company ṭha taktak a van dirh i cuka company an sermi suimilam vialte cu a min ah zei an ti? Nan thei maw ai? Kha ngaknu bak kha a min ah an ṭial i zei an ti? Seiko ai citmi vanlawng number ka panga rak si. Seiko fine. Ka tlangval ka ah Seiko fine nazi kai cawk i kai uar tuk neng kai uan tuk an hmu sual lai lu ka ti ka si ka nazi. A sit bak si ka ti. Zei si ti zong ka rak thei lo Seiko zei dah si ka thei lo. A nu i hi ka chimmi ka van theih ka ningzah ning. Ai, an ram ca i a nunnak a petu sei ko maw rak si. Atu tiang Japan an philh ti lo. Si e, nunnak pek hi mu. Vawlei zong ah hin a sunglawi dah kaw. Atu i kan ram dohthlennak ah kan nau le an nunnak an pekmi zong cu a sunglawi dah kaw. Nunnak pek vialte lakah a sunglawi bik nunnak pek cu misual thahnak vailamtahnak ah sualnak zeihmanh a ngei lomi Jesuh nih na ca le ka caah a nunnak sunglawi a pekmi hi nihin ah na hna nih a theih na nunnak nih a hngal maw mu na hna nih theih ko lai kei cu mu na hna theihnak dingah chimtu dingah Pathian nih a ka thlah ka rian hi ka tlol bak lai lo na ba maw ti aw ka ba ko ka ke hna caan cu a phing ai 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 ka ti asinain khuaruahhar simi cu zan ka van it i ka hngilh le ka van zoh a zor dih a seu si kum upa le ka si dir peng nai ka harh caan um ko asinain ka ba lai cu Zeica? Kei bat cu chim awk a tlak lo. Ka chimmi thawngṭha hi zeidah a si? A nunnak dihlak pe pek cu bat sawsawh a si lo. Cu kong ka chim ah ka taksa cu a bat zong ah zeidah? A ba lai cu ba seh. Kan thawngṭha hi ruah awk ah a tlak. Minung nunnak a thlengtu si. British le Japan an rak doh lio i vawleicung ralpi pahnih ah hin Japan ngaknu nih a nunnak peknak kong ka chim cang te. British lei ka van chim ta lai mu. Annih British pawl cu ralkap pawl nih ralkap pastor an neih zungzal i India ram ka kal ah atu tiang India nih ralkap pastor an nei. British kal ning kha an i cawn. Le voikhat cu tlang sangpi hi um i hi tin hika le Japan pawl nih khem an tuah i hika le British nih khem an tuah. Le vanlawng in an zuang i a din khan an i thlak tawn, bom an i thlak. Voikhat cu British vanlawng kha zuan aa tim i bom thlak ding in an pastor pa nih khan ai um riu tutan cu vanlawng ah kai cit ve lai ti a ṭang bak in an nam i na rian a si lo nang na rian cu Pathian bia na kan chim ka si ko ziah hi vanlawng hi cit na tim ve si lo si lo bom ka thlak lai ve lai ka ti lo kan ral nan timi khi vanlawng cung i van hmuh ve ka duh tuk i ka el lo bom cu ka thla ve lai lo zo ka duh te a siang an duh lo an ti ai chang ve ai ka lut ko la ti an el kho te a lut ai a va lut i an va bom cu an van thlak cu an va kal i cu tan ngan sela cun aw Japan pawl nih khan an vanlawng kha an rak kah i an khen ai a engine kha mu engine engine pathum si hi kha kha an khen pakhat te hi an khen rawk lakin engine pahnih in an zuang a a thawng ti lo cu ka cun hika pilot nih zeidah a thuah a theih ti ahcun kha kan vanlawng a thawng ti lo engine pakhat a rawk pahnih in kan zuang i mah hi tlang hi kan zuan kan kho lai lo eh Cucaah cun a rannak in vanlawng chung ummi thil kha thlau thla cu cuk u thla cu cuk u a dihlak an van thlak i kan thlak dih cang pilot pa nih a van tah i kg 50 thlak a hau rih ti a um ti lo a si le ti awk ṭhan ti message a kuat i kha kan thi lai kan nih cu zei ti awk ṭha kan vanlawng accident tong lai kan thi dih lai an rak ṭap ti an nupi le fale zong an rak ṭap ti pastor nupi zong cu ṭap kan pa tel lio ngel cel hi thil cu Ralkap pawl nih khan hika ralkap pawl nih khan pastor pa kha ziah thla na cam lo an ti aw si tak e hi tluk i kan van a sang kan thi dih lai ti lo thlacam lo cun ti aw si maw khoi va cam ning ko ti vanlawng hnu lei ah khan amah a lut i aa hren khum i thla cam i minute pakhat hmanh a kal hlan ah pilot pa nih khan oh kan vanlawng a zuang kho lai Zei thil dah si? A ti cang. Ralkap pawl nih kan pa si ṭha pa nih thla a cam ca si e. Oh, si maw? A rak tel lai lo ti khan phang tuk cang. Cuticun an zuang i an i quarter an phak tikah an nupi le an fale an hawile nih an rak don i an i kup in hna pi thlan chung in na rak chuak e thlan chung na rak chuak e an kup in hna pi Pastor pa nupi zong nih cun hngah ve. No. Ralkap pawl cun chuak an chuak an i kup an in ham hawi le pastor nupi cu dir ko. Ralkap manung bik hong chuak an pa a hmu ti lo. Zia kan pa a chuah ve lo. Ah kak ri ko lomnak bia chim ta si ko le cu. Ngak ko. A von nga a chuak ti lo. Ah zei Zaangfahnak in vanlawng chung va zoh ne ku kan pa um maw ti. An va kal i an zoh tikah a um ti lo. Pastor pa um ti lo. Cate hi a rak chiah i cate a rak chiahmi cu tawite. Jesuh nih ka caah nunnak a pek bangin kei zong ka Khrihfabu caah ka nunnak ka pek. Vanlawng chungin a rak zuang i amah le amah ai hlonh i cucaah pilot nih kg 50 hlonh ding um lawng ah kan luat lai timi kha kha pastor pa kg 50 nak na rak tam i amah le mah ai hlonh tikah khan vanlawng kha thazaang an ei ṭhan i an zuang. Mirang timi cu mu Pathian nih a hman hna. Anmah zong a hman hna, an chaw zong a hman, an holh zong a hman. Zeicah? An i pe tuk. An i pe lawlaw. Hi pastor pa hna hi mu London ah amah philh lonak lung a um peng ko. Um awk a tlak. A Khrihfabu nunnak ding ca bak ah vanlawng accident an thi ding na theih tikah keimah hi hlonh ding um chun ka si. Thil dang cu kan hlonh dih cangah um ti lo keimah ka hlonh ko aa hlonh ni. A Khrihfabu caah nunnak a pek. Mirang cu an Khrihfabu caah nunnak an pek. Kannih Laimi cu kan Khrihfabu kan zamtak i ram thumnak ah hlawhfak ah kan kal. ZBCGS pa hna America ah a zam i ai hei hlawhfa i cu bantuk menmen kan si laimi cu ruat u. Ruah awk a tlak. Kan Khrihfabu hi kan daw taktak maw? Jesuh nih keimah hi tuukhal ṭha ka si. Tuukhal ṭha nih cun atu caah nunnak a pek tawn. Nihin ah hin dawtmi u le nau hna kan cawnmi hi mu khuaruahhar ngai ngai si. Kan thawngṭha bia taktak khi zeidah a si? Mah hi an hngalh ahcun mu an nunnak pek zong an zaang a ram lo. Hi thawngṭha an theih ahcun an nunnak aa thleng dih. Nihin ah hin hi thawngṭha hi na theih ve i Jesuh nih vailamtahnak ah ka caah a nunnak a pe timi thawngṭha hi na hna a luh i na nunnak hi a phak ah hin cun mu na nunnak ka thlen lai khup thal a leh lai kei zong i ka nunnak a khup thal a rak le 69 October thla ni hleng a zan ah cu ruangah tutan ah na hmai ka rat khawhnak a si ka nunnak hi thawngṭha bia nih a thlen kan thawngṭha hi fiang tein hngal si mu vawlei cungah nunnak pek zong a sunglawi Kan naule nih Lairam le miphun ca nunnak an pekmi zong cu sunglawi ee. Asinain a sunglawi bikmi cu Jesuh nih misual nang le kei caah vailam i a nunnak a pekmi si ti hi kan thawngṭha bia cu a si. Pakhat tiang maw si kha caan zoh zong ka hngal lo cu na ka chimh ṭhan lo si ahcun Suimilam cheu um rih ti a si maw? Biahal nan duhmi um maw? Thaizing ah hal ding a si ko nain kan cawn lio te hal kan duh ko timi nan an um maw? Te. Jesuh thla na cam tikah hin Jesuh min Jesuh Jesuh min kha na au lengmang. Cun pakhat phukhat in kan cawnpiak le Jesuh Khrih nan ti lan kan ti hui. Cu zawn te kha zeitin thla a kal ning si. Oh. Ka lungpiang. Oh, zei khom an sia law. Bible ah hin Jesuh timi hi pathum an um. Maw? Cucun nan thei maw? Bible han Jesuh hi pathum a um. Pakhat cu Pathian nih vawlei khamhtu ah a thlahmi Jesuh kha pakhatnak si. A pahnihnak cu lamkaltu dal 13 ah khan zoh u law Bar Jesuh tiah ti lai. A pathumnak cu Kolos ah khan rel u law Jesuh Justus tiah ti lai. Jesuh hi pathum Bible a um i. Cucaah na chimmi kha Khrih tel loin Jesuh lawng kan ti tikah hin a zei cem kha dah kan ti ti kha an theih lo sual ah mu pahnih kha cu Khrih an si ve lo a pakhatnak lawnglawng kha Khrih si Khrih timi cu khaukhihmi tinak si khaukhihmi Jesuh Pathian nih misual khamhtu dingah a khaukhihmi Jesuh tinak cucaah Jesuh Khrih min in ti cu a ṭha ko. Cun Khrih ti tel loin na chim zongah kha Bible nih cathar nih Jesuh a timi pahnih si loin a pakhatnak Jesuh kha na chim a si ahcun Khrih ai tel lo zongah an theih ko lai. Amah Khrih nih aan theih ko lai mu. A poi hrim hrim lo. Oh, a dang te. Oh, ṭha si. Si maw? Bible ah tehte pali a um i na rel ahcun na hmuh bak lai. Va rel law pali na hmuh ko lai. Bible ah pali a um i a pakhatnak ahcun Jesuh nih zeidah a ti? Cu mipa cu a nu nih rak hring hlah sehlaw a cah ṭha deuh. Voikhat te. A voihnihnak cu Jesuh nih a lamkaltu 12 an ke ṭawl lio ah Peter nih ka dihlak in ka kholh ko tiah kholh dihlak kholh hau lo a kholh ciami cu an thiang ko. Nannih cu nan dihlak in nan thiang pakhat bel Judah Iskariot a thiang lo. Pakhat bel a ti. Cun 17nak ah Johan 17nak na rel ahcun fiang tein hmuh dingmi cu na ka pekmi vialte hi pakhat hmanh thlau lo tein an him i lotlau fapa lawng a tlau Judah Iskariot. A pathumnak cu Judah Iskariot kha 12 hna i an treasurer si i phaisa kengtu an dihlak phaisa kenmi kha amah pumpak ca a rak hman lengmang caah Bible nih zeiti Lanhtak tho rawl an ei lai ah khan Jesuh nih na tuah ding cu dang in tuah a ti tikah khan lamkaltu cheukhat hna nih eh Lanhtak tho ah mi sifak ca thil va caw tiah a fial rua tiah an ti. Asinain a tang zeitin a ti? Mifir a si i phaisa bawm chung i an dihlak ca kha amah private ca a fir mifir. Cucaah cun Bible ah tehte pali um. Cucaah cun van ah kai loin hell ah a kal bak ti kha fiang tein kan hngalhnak si. Dangte. Hmm. Hmm. Si Judah Iscariot zong kha hell tla ding hrimhrim bak ah khan Pathian nih khan a rak chiah cang tinak sala cu cun Pilate a nupi zong kha hell tla ding bak khin a rak ruah cang tinak sala maw a rak ruah dih cang le van ti ti khan teh Adam i Adam Evi nih panti ei ding zong kha Jesuh amah Pathian lila nih khan a ei telmi kha van lo cang. Siseh ka lawm a ruah dih cang le ti ruang khan. Na biahalmi vialte tlang a komhtu cu nizan i kan cawn lio ah kan zohmi lakah kuat khat Peter dal khat caang kulnak. Oh. Van rel ta usih law nan Bible kha rel u law Peter kuat khatnak dal khat caang kulnak kha van rel hnik u. Zaangfah laten khat hnih thum. Na le ruang lo zaangfah la ten ruang deuh in mu khat hnih thum. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nanmah caah hi ni hmanung bik hna caan ah hin a vun langhter. Amah a timi kha Jesuh kha si i Jesuh cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i Lai biafang ah thim timi kha ka lehmi Baibal ah cun a khaukhih cang i hi ni hmanung bik ah nanmah ca a von langhter. Cucaah na hal bantuk khan Baibal kan cawn lio ah vawlei ser hlan ah timi kha Baibal caang pathum kan lak. Baibal a um. Vawlei ser hlan ah Jesuh zong khamhtu dingah khaukhih si. Asiahcun vawlei Pathian nih a van ser i Adam a van ser i sual a tluk zong kha Pathian nih a ruahmi maw si? Atu na van halmi vialte kha a kal thluahmah ko. Judah Iscariot mi zong kha Pathian ruahmi ma si? A ruaitu dingah a ruatmi ma si? Ti kha a kal thluahmah cang. Cucaah nizan kan cawn lio ah khan a biapi ngaimi biafang pakhat ka chim lomi um i cucu ka chim manh lomi mu. Na hal ca ka van chim lai i Pathian hi Baibal nih zei bantuk Pathian dah a si timi a chimnak ah Mirang nih hin Latin holh an i hlan i omni omni timi hi Mirang holh a si lo. Eh, omni. God is omni. Omnipotent. God is omni science. God is omnipresent. An timi hi kan nih Lai holh ahcun omni timi cu zeizong vialte tinak si. Kha. Zeizong vialte hngaltu, eh, tuah khotu, hngaltu a um khomi si. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si. Pathian cu zeizong vialte hngaltu si. Pathian cu zeizong vialte a um khomi si. Kha Bible nih cawnpiak. Cucaah atu na halmi hi hi thil pathum ah hin zei dah a leh? Pakhatnak si loin pahnihnak, pathumnak si loin pahnihnak nih a leh. Pathian hngalhnak cu ri a nei lo. Zeizong vialte hngalh. Thil a cang dingmi a can hlan a hngalh dih. Cu ruangah cun vawlei ka ser lai. Keimah he a lo in minung ka ser lai. Cu minung nih Adam nih cun ka nawl a buar lai i sual ah a tlu lai timi kha zei a hngalh dih. A hngalh. Cu ruangah vawlei ser hlan in khamhtu ding a fapa kha a khaukhihnak a si. Cu a tlin khawhnak ding caah cu atu na hal vialte kha tling ko. Judah Iskariot nih a rawi. Pathian nih vawlei ser hlan ah a khaukhihmi a tling. Kha. Cucaah cun kan theih ding ah a biapi bikmi cu Pathian cu zeizong vialte hngaltu a luan ciami vialte hngalh lomi pakhat hmanh a nei lo. A hmai le a tling ding a cang dingmi vialte hngalh lomi pakhat hmanh nei lo. Pathian hngalhnak nih ri a nei lo. Cucaah a hngalh chung caah a si ti kha fiang tein hngal law. Cucaah cun sual ah minung a tluk ding kha a hngalh chung dih caah a caah khamhnak a serpiak. Sual ah tlu dingin a khaukhih a si lo. Sual ah a tlukter a si lo. Judah Iskariot kha a rawiter a si lo. Kha thil vialte a cang dingmi kha a rak hngalh dih cang. Zeizong vialte a hngalh dih timi nih a leh khawh. Hal. Chim ko. Ka ngaih ko. Okay, na theih ko ah khan cun okay tha cang ka lawm. Ya tunai vun chimmi zong he khan ai lo vun hal chap ka duhmi cu a hlan ah pastor pakhat nih thla a cami a cam sual an timi ka lung ah chuak ngaimi cu Bawipa nangmah nih sualnak ah na kan luhpi i na kan chuahpi ṭhan tiin thla a rak cam sual timi a Zeiti le? Sorry. Pakhat pa pastor pa nih thla a cami Bawipa nangmah nih sualnak chungah na kan luhpi i a van ti na kan luhpi vun ti sualnak chungah na kan luhpi ti kha a vun i fian ṭhan i makhan na kan chuahpi ṭhan tiah ti an ti. Nizan nih na kan cawnpiakmi vialte zong kha i thinak Bawi Jesuh thinak thawhṭhannak vialte zong kha behind the scene Pathian plan vialte kha a rak si dih ti na kan cawnpiakmi zawn te ah khan ti atu nai hika ka naupa a vun halmi zawn te ah khan Pathian nih sualnak hi a tuahmi si lo a hngal dih a tuahmi si lo asinain Adam le Evi zong kha Adam le Evi kha amah nih sermi an rak si i amah nih sermi nih sualnak an tuahmi cu zeizong vialte universe vialte Pathian nih sermi si universe chung i a ummi vialte sualnak zong cu Pathian nih a sermi si ve ko lo maw timi kha hal kho khi si hnga. I nizan nih na kan cawnpiakmi behind the scene ah a ummi Pathian khuakhannak vialte a rak si dih ko tiah na timi kha zei tiang khi dah si sualnak i vawlei sualnak tu kha behind the scene Pathian plan rak si lo khan Bawi Jesuh nih thinak a in ding vialte le tazacuai lai ding vialte tu kha behind the scene ah khin a va um i sualnak kan tuahmi vialte tu kha Adam nih a rak chuahpimi si hnga. Mah phun khan ke cu na kan cawnpiakmi kha mu behind the scene na timi zawn te kha kai fian ning si tu kan naupa na vun lehmi tete zong kha behind the scene na timi te kha zeitiang khi dah si timi te kha fiang deuh khan na kan chim kho hnga maw timi te kha vun hal chap ka duh. Atu a vun halmi he khan ai lo pa ko e asinatein Pathian plan nih a rak um ciami vialte kha a rak si a hngaltu a si lawng kha si lo khan a tuahtu zong kha a si chi lo maw? Pathian cu zeizong vialte sertu a si i a sermi chung a ummi kan si i sertu a si bantukin vawlei cung le universe vialte a ummi vialte zong cu amah nih sermi a si dih ko lo maw? Asiloah Lucifer nih a rak chuahpimi sualnak te kha maw khakha Adam le Evi nihin nihin ni tiang i kanmah kan sualnak kha a rak si timi te kha hal kan duh tampi ka lawm. Baibal rel ṭung loin biachim thiamnak in Pathian biachim a timtu pastor tampi an um e. Cu hna nih cun atu thlacamnak na chimmi kha nangmah nih sualnak ah na kan luhpi, nangmah nih na kan chuahpi ṭhan a titu pa sita kha Baibal a rel bal lomi biachim thiamnak in Pathian bia chim a timtu an si. Laimi lakah kha bantuk a tampi an um. Timi si a cam a cam taktak mi kha si lo khan mu. A cam sual zong si lo a cam taktak si ko lai. Zeicahtiah cun Laimi lakah kha bantuk khan um tawn. Biachim thiamnak in Pathian bia chim an timi thlacam thiamnak in kha bantuk cam zong han ti a ummi zong an um i zeikhom hmanh sisehlaw na halmi vialte hi Pathian cu zeizong vialte sertu a si nain minung hi Pathian nih sual dingin a ser hrim hrim lo. Zeitin na kan theih? Adam sinah pe nawl a pek kha. Dum chung a thei vialte hin ei khawh. A laifang i chia le ṭha thleidannak thing cu na ei lai lo kha. A sullam cu na sual lai lo. Asinain minung nih Pathian nawlbia kha a buar i a sual. Sual cu nawlbuar a si. Cucaah cun Pathian nih sual a ser lo. Tutan hi sualnak kong tampi ka cawng kan cawng manh lo. Sualnak chung i khamhnak lawnglawng kan cawng. Sualnak hi kan cawng manh lo i sual timi cu a tuahmi sual kan sinak hi kan ruahmi ruang le kan chimmi ruang le kan tuahmi ruang lawng a si lo. Baibal nih sim ning ahcun zei ngai hmanh ai rawk ciami in kai sem i ka nu nih sual in a ka pawi. Minung hi sual in pawi i sual in hrin i sual in a ṭhangmi kan si. Zei ruangah a hramthawknak bik a simi minung hramthawknak Adam nih Pathian nawlbia a buar caah. Cucu Rom dal nga cang 12 ah mi pakhat Adam ruangah vawlei cungah sualnak a lut i kha Bible nih a chim. Cu Adam cu Pathian nih sual dingin maw ser? Si hlah. Sual lo dingin a ser ko. Mu. Hihi na ei lai lo tiah nawl a pek. Asinain Pathian nih hin minung chungah a chiahmi duhthimnak hi a tlaihhrem bal lo. Hei tlaihhrem sehlaw minung hi robot ah ai cang hnga. Minung cu robot a si lo cu mu. Minung a sunlawinak bik cu Pathian nih a chungah duhthimnak a rak pek i cu duhthimnak cu Satan zong nih a tlaihhrem lo, Pathian zong nih a tlaihhrem lo. Amah minung nih a thim. Cucaah cun Pathian nih Adam a ser tikah duhthimnak ngei in a ser i a duhthimnak bakin Pathian nawlbia kha a buar i cucaah misual ah ai cang. Cucaah Adam tefa vialte misual kan si. Khakha Pathian nih a ruahmi si lo, Pathian nih a tuahmi si lo, Pathian nih a khaukhihmi si lo. Sual dingin a ruah lo, sual dingin a ser lo. Sual dingin a khaukhih lo. Ti kha Bible cawnpiaknak a si. Kha Bible cawnpiaknak kha ṭha tein theih. Cu ruangah atu tan i kan cawnmi vialte hi cu minung cu Pathian nih zei ruangah dah a kham? Aa tinh lo ning in a um caah khamhnak a serpiaknak a si. Cu misual cu a khamh. Cucaah kha misual kha sual dingin Pathian nih a ser timi khuaruahnak nan neih ahcun oh, khamhnak sunlawinak vialte kha nan thlau lai. Tutan kan cawnmi kha a sunlawinak vialte kha kan thlau dih lai. Cu ruangah cun zeizong vialte sertu universe sertu si. Pathian ser lomi um lo. Cuka lakah thil vialte universe lei le van le chung um vialte ngeitu dingah Pathian nih a sermi minung cu amah muikeng le amah he ai loin image likeness mirang holh kha mu. Image nih a langhtermi cu outward appearance, lenglei langning kha si. Likeness timi taktak nih a langhtermi cu inward chunglei i Pathian a lawhnak kha si i cuticun cu minung Pathian a lomi nih cun a sertu Pathian nawl ngai loin Satan nih a hlenmi minu ah Evi nawl kha a ngai deuh i cucu ka van rel ta lai mu. Cuka zawn te cu ka van rel ta lai. Genesis dal thum caang 17nak van ka zul ni ka zama la ten cun Adam sinah na nupi nawl kha na ngai i ei hlah tiah nawl kan pekmi thei kha na ei caah nawl pahnih a um. Pakhatnak ah na nupi nawl na ngai i pahnihnak ah nawl kan pekmi Pathian nawl a um. Adam cu rul nih a hleng ve lo. Rul hlenmi a si lo. Evi lawng a hlen. Asinain Evi nih oh sorry, rul nih a hlenmi Evi nih Adam kha thei kha a pek. Kha thei kha Adam kut ah um cang. Kha Adam hei si ning law. Adam nih zeidah hngalh? Kan nu nih a ka pekmi thei hi Pathian nih ei hlah a ka timi a si ti kha a thei. Ka ei ahcun kha ṭha te ngai lo. Ei hlah a ka titu Pathian he zeitin kan i ṭhen lai. A hngalh. Asinain Adam nih piahtana tonmi nan thei maw? A harnak cu zeidah a si? Ka ei lo ahcun, ka ei lo i ka hlonh ahcun zei? An nu nih a ei cang caah a ei hnu a pekmi si. A ei lo si a hlonh si ahcun zei? An nu nih ei cang i a thi cang. Cu ti si ahcun zei? An nu he zungzal an i ṭhen lai. Cucaah Adam na duh thim. Nan nu he ṭhen maw na duh deuh? Na Pathian he ṭhen. Cu ruangah cun Bible hi khuaruahhar ngai simi cu Genesis dal 20 dal hnih cang 20 le cang linak van van ka zul ta hmanh u. Cucaah pa nih a nu le pa a kal tak lai i a nupi he an i fon lai i thisa pakhat an si lai. Mah hi pastor ka si lio le ṭhanak hi panga hrawng ka tuah i ka rel ngam lomi Bible si. Le ṭhanak ka rel ngam bak lo. Zeicah pa nih a nu le pa kal tak lai timi ka rel bal lo. Zei ruangah ka rel ahcun zanlei ah ho nih dah a kal a nual le pa kal tak. Nu tu nih an kal tak. Bible nih nu nih a pa le ka a nu le pa kal tak lai ti lo. Pa nih a ti. Hi Bible hi zeidah a si? Ahodah vawlei cungah a nu le pa kaltak hi a nupi he a va fonhmi cu ahodah a si? Only Adam. A dang an um lo. Adam lawng si. Adam cu leiphung ah hringtu nu le pa nei lo. Asinain ani a nu le pa tan cu ahodah si? A Pathian. Cu a Pathian bak cu Adam nih bok nung le chi ti. A nupi kha a va thih hnawh i a nupi nih a pekmi thei kha ei in a va thih hnawh i cu ruang a Pathian a hnulei chin. Cu hi sual. Atu nan hal lengmang sual. Missing mark mirang nih an ti. Greek holh i hamartia cu missing mark tinhmi ngan Adam nih Pathian tinhmi a ngan. Cu ruangah Pathian thinlung kha a fak tuk i cu misual cu khamh dingin vawlei ser hlan ah khamhtu ding a fapa a khaukhihnak si. Oh. Cucaah A donghnak te khi caan dih dengmang i Eden dum i Adam nih a sertu a Pathian kha hnunglei chit in a nupi Evi kha a va thih hnawh i a eimi thei kha a eipi thih hnawh a si. Adam pahnihnak Jesuh zong nih van sunlawinak vialte kaltak in thlarau lei ah a nupi dingah a hammi aho? Aho? You and me. Nang le kei hi vailamtahnak ah a nunnak pe in a kan thih hnawh ve. Cucaah Baibal nih Adam pahnih a cawnpiak. Adam pakhatnak Eden dum Adam nih a Pathian hnunglei sit in a nupi Evi a thih hnawh. Adam pahnihnak Jesuh zong nih van sunparnak le van sunlawinak vialte kaltak in thlarau lei ah nupi ding ah a hammi nang ka ti tikah hin mu ka palh sual lai ti ka phanmi cu a hrin ṭhan lomi na si ahcun mu nan i tel bak lo. Tutan kan cawnmi khamhnak na co lo si ahcun mu naa tel bak lo kha. Kei cu khamhnak ka co i Pathian fa rocotu ka si caah kei cu kai te lai. Jesuh nih thlarau lei ah a nupi dingah a hammi ka si. Cucu a ka thih hnawh khuazei ah vailam ah. A nunnak bakin a rak ka thih hnawh i ka khamh. Cucu Adam pahnih Baibal nih a cawnpiakmi Adam hmasa, Adam hmanung, kuathat Korin dal hleinga a chimmi kha an pahnih tein thihhnawh Adam an si. Eden dum Adam nih a nupi Evi a thihhnawh. Adam pahnihnak Jesuh nih vailamtahnak thing cungah nang le kei a kan thihhnawh ve timi biatak hna hi kan hngalh a herh i cu ruangah cun Pathian nih minung ah choice duhthimnak a kan pekmi hi Pathian nih a tlaihhrem bal lo Satan zong nih a tlaihhrem kho hlei lo timi hi hmailei tiang ah kan i cinken kan theih peng a herh ngaingai mi si. Kha suimilam pakhat si kan hruaitu nih tlang kan kawm seh law.